Avant que la bouche me baie, je remuerai l'autre, celle qui cadence, mon trébuchet personnel, mon peson diligent, mon implacable. Ce sera sur le bord de l'endormissement ou du réveil, zone floue et spongieuse, quand il est 2h07 ou 4h20, à la lueur fluo du poignet engourdi, qu'il faut congédier les affairés du rêve, les jupes balancées, les moustaches qui tremblent, d'étranges colporteurs à tel point mystérieux qu'on les soupçonne, des parents déguisés, des promesses non tenues poursuivant le crime. Le tout bien malaxé, glissant, cohésif, vraiment le vernis des grands maîtres, s'écroulant soudain sans prévenir, ne laissant, comme on dit, que les yeux pour pleurer et l'encre pour au moins mal l'écrire. C'est un homme qui avance, mais en lui seul, de biais, de profil, ricanon, à l'égyptienne. Et pourquoi ? C'est que la place manque quelque chose, les murs est modifié. On lui a changé le parcours, rétréci. Il faut forcer le passage. On s'y érafle d'ailleurs. Disons que l'âme s'y blesse, s'y râpe la peau. Et qu'elle travaille pour cicatriser. Tripalium si j'osais, mais j'ai bien osé. La peau de l'âme, le coup de pied de l'âme. 6 peaux d'âme m'étaient comptées. Tournons la tête, oui, il est permis de regarder en arrière, mais quelle déception, un tohu-bohu de bagages abandonnés, sa pleurniche criaille, revendique, veut célébrer, entrer dans l'histoire tout en se liquéfiant, tournant en vapeur grise. C'était donc cela, la vie, toute une vie, la vie toute pour en arriver là. Autant retourner vers l'avant qui, remarquez-le, noircit et se resserre. On passe à la mi-voix pour s'habituer au silence. Histoire d'égayer la route, on pourrait siffler, on traverserait alors la forêt mentale. On aurait peur des fagoteuses édentées, des ermites ou déserteurs, des trousseurs, ceux qui vous chauffent la plante des pieds. Heureusement, tous disparaissent quand on ne siffle plus. Et il vaut mieux compter ses pas, y compris les perdus, les coups du cœur, plus les extrasystoles, les chansons mémorisées, les poèmes ou leurs lambeaux. Naturellement, la rumeur du monde s'obstine, on frappe à la porte, on téléphone, on veut vacciner, installer la fibre ou l'écologique pompe à chaleur. Il faut répondre qu'on a déjà tout cela. Merci, c'est un mensonge, qu'on est seulement locataire. On pourrait encore mieux faire, déclamer des citations d'Ada comme suintement cathédrale vertébrée supérieure ou gentille sauterelle de vinaigre. C'est très beau, non ? Priez pour nous quand vous retombez, ou bien je devrais vérifier quand vous retomberez. Et peut-être alors ne retombe-t-elle jamais, et mieux encore affirmer qu'on n'a pas le téléphone, dommage, mais toute une armée de courriers à cheval, qu'on peut leur renvoyer, chacun levant au ciel un glorieux gonfanon, leur récitant d'aller se faire foutre, ou l'en l'air, qui est plus joli, vieillot, mais patrimonial. Là, soudain présentées, elles y étaient de toujours, lasses, battues mais intactes, bleuies de fatigue et de peur, et l'abattu des cils ou du clavecin. Mais qui, de l'autre, est la source ? Là, pour toujours, ne barricadant rien malgré leur nom, laissant couler la profondeur verte du regard et glisser paisiblement l'amour vers l'amour. Là, doucement, délicatement, mes sauterelles, prenez soin du mystère de la ville ouverte, que la porte, comme on dit ici, soit débarrée.
et ta rive me soit désaccord, comme elle le fut toujours. Près de ma table s'est attifé d'une étoffe passée, étoffe pour chambre de passage à moins que de passe, tenant au verre des discours muets, devinés à la main tranchant l'air. Pendant qu'on y est, parlons de la fenêtre d'arrière, traversée de silhouettes granuleuses comme pixelisée d'un vitrage un peu cathédral, attentive à ne pas tourner la tête. Et toujours le remuement de la fumée des cigarettes, la baratte silencieuse du temps crémeux. Les entrants trouvent vite leur place, à petits saluts presque compassés. Devenus des sortants, ils prennent l'air égaré, se trouvant indignes de leur séjour. J'écrivais là sur des papiers volants, me faisant tout petit, mais surveillé par la patronne derrière le bar, maternelle, amante, sororale, tout ému parce que j'écrivais des choses, je donnais du cachet à son bistrot, et le sandwich qu'elle me servait était somptueux. Jamais la littérature ne m'avait autant rapporté. Quand je partais, elle me disait sans un mot sa tristesse, j'éteignais en elle quelques lumières émouvantes, j'avais honte de la troubler et de la décevoir. Comme moralité, disons qu'il s'agissait d'amour inharmonieusement réparti, mais brûlant, brûlure du trop tard, du dommage, du respect sourcilleux d'autres fidélités. Mais sa chair douce épanouie, ses yeux confiants et languides, sa belle odeur savonneuse, et sous la femme ces émois de jeune fille que j'aurais su nommer Sorel-Amor, comme c'était bien la vie, la belle et grande vie tragique. À la suture de Sol y Sombra, j'ai vu, fier de son arbre et du chemin mouillé, j'ai bien vu l'écriteau, ces belles lettres noires, et quelle sagacité d'hiver malgré le faux été indien, quel savoir venu du temps des loups, des goules et des rôdeurs nocturnes. Comme j'allais passer, Nigo, le soleil l'a débarbouillé, et j'ai pu lire qu'un monsieur, sans doute retiré dans sa futaie, dorlotant hache, serpétie, pouvait me vendre du bois de feu, et même qu'il le voulait. Rendez-vous compte, une parlure comme venue d'un millénaire, et pas question de bois de chauffage, mais du vrai, de vrai, du patrimonial bois de feu. J'ai passé mon chemin, regaillardi, ravigoté. Je n'ai pourtant pas de cheminée ni de poêle, presque réchauffé. Comme j'étais sur une route familière que tu avais tant aimée, je me suis longuement, très longuement demandé si j'avais droit d'écrire pour toi bois de feu. Au bout d'un temps qui reste à définir, celui-là ose demander, ou celui-ci, « Vous m'avez fait venir, mais pourquoi ?» Les réponses tombent comme des hallebardes, comme des chats et chiens anglais, ou simplement comme vaches qui pissent. Vous venez pour toutes les bonnes raisons du monde qu'il n'est nul besoin de connaître. Vous avez bien rempli votre office, et même au-delà, félicitations, prenez congé, vous avez bien mérité le repos, on n'oubliera jamais. Ouais, toutes paroles qui font penser à la montre, la demi-toque remise au vieil ouvrier à la retraite, parfois même avec médaille en maille short, ou simili plaqué ou quoi.
Je sais pas, consulter là-dessus une encyclopédie. Accablé de ces bonnes raisons, il se raisonne, remporte ses questions, si bellement rédigées dans un carnet grenat foncé. C'était, disent ses enfants, une belle cérémonie, un peu courte mais douillette, patrimoniale. Tu as dû être content. Je rentre à la niche, ma paille sent le vieux, le mouillé. Qu'on la change. C'est une niche un peu trop grande ces temps-ci, et silencieuse, sauf quand j'aboie, mais à gorge rauque d'émerie. Les odeurs ont fané et disparaissent, la musique aussi, on ne se promène plus hanche contre hanche. Je m'allonge, je dors n'importe quand, trop dans la journée, mal la nuit, on ne frappe plus à ma porte. Vous me direz, vie de chien vieillissant, à l'affût de sa fenêtre brouillée, surveillant la marche sournoise du monde et grognant à ses meurtres, comme celui de Louisette, ou Germaine, je ne sais plus, qui remonte du marché, traîne la patte gauche, un pas, s'arrête, tire le caddie, qui résiste méchamment, malgré sa taille de roquet. Un autre pas, je devine qu'elle souffle, je souffle pour elle. Pourtant, la pente est douce. Louisette ou Germaine habitent le quartier depuis 70 ans. C'était une ferme et des champs. Désormais, un quartier à peine gracieux. Elle ou elle disparaît à droite, la tête basse sous une capuche de plastique. Il doit pleuvioter. Encore 20 mètres et tu peux agoniser. J'en sais des choses. Et même en me raclant bien la gorge, hurler à la mort pour Louisette ou Germaine et tant d'autres. Le jour est venu, comme on dit. C'est comme la nuit tombe, nous répétons nos ancêtres. La langue nous répète. Le jour, en tout cas, ici ne veut rien dire. Examine mon cas, dit le héros à l'héroïne. Ah, c'est un peu cochon, c'est d'argon. Le jour, en tout cas, n'est pas venu de l'Est, sinon mes grands-parents l'auraient accompagné, du moins leurs cendres. Le jour est venu dans son éponge, sa rectitude embrumée, le silence des oiseaux écoutant grincer mon lit, la fuite évaporée du dernier rêve, les bras et les mains de glace abandonnés au froid pour préserver la chaleur interne des nobles organes. Et le cœur, qu'est-ce qu'il a dit, le cœur? Qu'il était toujours là, le 17-12, il n'en savait trop la raison. On lui disait de cogner, il cognait. Les dessins de là-haut lui étaient inconnus, indifférents. On lui commandait entre 60 et 100 par minute. Très bien. S'il avait été musaraigne, c'était 600. Quittons le brave cœur, l'ouvrier modèle, revenons au jour qui vient de blanchir. Et d'où vient-il? Sinon de l'Est. On ne sait pas. On ne connaît que son embuscade, son mauvais vouloir, ses discours volubiles sur le bel aujourd'hui, sur le lendemain propice, toujours accompagné du vieux cœur, l'aveugle complice qui obéit aux ordres du millivolt, espère atteindre les 2 milliards de battements, et que demain il fasse jour. Et moi là-dedans, je fais quoi? Et puis il y eut, mais où? De qui? De quel tableau? Dans un
car un flottement, la faute d'un pinceau trop chargé, épousant une touche trop sèche, la fautive qui avait un peu dérapé, outrepassé son domaine raisonnable, il y eut cette éclaircie clairière, aletheia, 2 milligrammes d'indécision, d'objets sans nom, sans motif, de l'erreur, du pur abandon, le mauvais spasme d'une main somnolente, même pas ce qu'on appelle la touche, mais la fente, l'interstice, la boiterie. Et ce fut enfin l'irruption de la peinture. Très loin sur le chemin, ombre dansante, innommable, comme dans les mirages de cinéma quand le prince arabe arrive du fond du désert pour défendre son puits, et soudain tout près, m'appelant « Oh, Jacob !» pour me faire comprendre qu'il est l'ange. Mais les ailes repliées presque flasques et honteuses, et les mains ouvertes en paix. Ne luttons pas, me dit-il, ta hanche est déjà blessée. Gardons, toi et moi, notre souffle et confidence. Dieu seul sait où Dieu s'est esbigné, comme toujours se défilant dans le Tzimtzum. Quant au fleuve, ce n'est qu'un ruisseau, tu le franchiras sans mal, mais je doute que tu retrouves sur l'autre rive femme et enfant. D'ailleurs, je ne suis plus sûr du texte. Je veux dire le texte où, comme l'écrit cet autre, le frère de Camille, le texte, oui, oui, en allant à la ligne. Ah, pas plus sûr de la bénédiction que je devrais te donner, ou même du levier de mes ailes poussiéreuses. Nous ne sommes plus lutteurs, fastueux que chez Delacroix, ou dans cette séquence de passion où Godard reconstitue le tableau. Mais bien peu l'ont remarqué. J'essaie d'être ce cheval blanc désarnaché qui trotte parmi les autos sur l'autoroute de Fellini-Roma. Et toi ou n'importe quel de tes frères est cet homme qui galope, pas loin du cheval qu'il ne peut rattraper, poussant une charrette à bras. Ah, mais tu l'as pressenti, qui veut faire l'ange ne fait rien du tout, et qui veut faire l'homme le fait mal. Ce qui est pire. Je te laisse le fleuve qui n'est ici qu'un pauvre gué, dont ton fils fera encore de mauvaises légendes, mais rappelle-toi, il n'y a pas d'autre rive. Tous ces chevaliers médiévaux imitateurs du combat canonique, qui abattent le gardien du gué ou du pont, se retrouvent aussi nus qu'avant, malgré leur armure, sur ce qu'ils croient une nouvelle terre abordée. Il n'y a que Perceval qui ne traversera pas le fleuve que nous avons fait jaillir à propos devant lui, pour qu'il ne fasse pas retour. Ainsi sa mère, qu'il ne reverra pas, est-elle bien morte. Il n'a plus qu'à creuser dans le monde à la pointe de lui-même, en route vers son inanité, sa pulvérulence, à tel point que l'auteur ne termine pas son livre, lassé de lutter avec des anges inexistants. Ne reste mais peut-être que de la poussière en volute très lente et blanchâtre qu'on pourrait prendre pour des plumes d'ailes. Saluons-nous et fin de l'ordalie. Vous ne savez pas, je n'en disais trop rien, mais je cherche et je cherche. Je m'exhorte parfois. Cherche, mon chien, cherche, rapporte. Je pose les pieds sur le carrelage de 5 heures, il fait nuit, on s'en va aux jours les plus courts, ensuite on pourra songer à renaître, dit la sagesse des nations, qui n'en manque pas une. Mais que les jours rallongent, je chercherai toujours, cartographiant les chambres, l'escalier grinçant, les angles du salon, l'ombre, les lits. Je cherche ce qui m'est promis, qui se précipite vers moi, au ralenti, qui est moi seul,
mon apanage, ma vocation. Je cherche l'endroit où je tomberai pour de bon, au seuil de moi-même. Je vous salue. Passe par devers moi divers costumes. D'abord, à l'amble, le traîne-patin, ses yeux d'obsidienne fouinant le sol en quête des signes cheminaux tracés à terre, regardant ma porte et lui disant « un de ces jours ». Ensuite, des cavaliers sur chevaux de tout poil, pensus et laboureurs, du crin fou au pâturon, trottant haut et fiers, les fanons en oriflamme, se donnant des airs de chœurs médaillés. Des demoiselles à la poursuite de mâles, hirsutes, des chiens pensifs simulant qu'ils sont en laisse, des maîtres attardés feignant de les croire, une cycliste floue qui fuit ses malheurs conjugaux. Pas si vite, je leur crie, pas si vite. Ils ne ralentissent jamais. J'en ai parlé à mon confesseur, je n'ai pourtant rien fait de mal. Mon fils, a-t-il dit, vous n'êtes pas seul au monde, pas seul écrasant son nez sur la vitre. Tous ceux qui passent ont un programme à respecter, leur tournée est longue et minutée, d'obscurs contremaîtres y veillent cruellement. Comprenez bien, c'est une question de devoir. Croyez-vous être le seul défunt à visiter? Le monde, quoi, le monde? Y a-t-il du monde par ici, de ce côté, dans le coin, un peu plus loin sans doute, qui tournoie au ralenti, comme cherchant une assise, une vocation? Mais autour de moi, tout proche, je sens comme du vide, ou du mal rempli, mal taillé, du rien triste, l'oreille basse. Ah, entre le monde et moi, le presque rien clapote, se remâchonne, et de soi s'écœure. Je rangeais la penderie, soudain le nez dans ta laine. Chien, comme si tu rentrais d'une chasse, d'une patrouille d'herbes et chaumes, d'un mystérieux relevé des sentes, des passés, des grottes et carrières, en prévision d'une cartographie nouvelle. Moi, le nez d'un chien fidèle dans ta laine, désolé d'être resté à la niche, reniflant ce que tu rapportais du large. Mais ton odeur de laine, un peu trempée de bruine, même imaginaire, quelle douloureuse ivresse, quelle vie de chien. Le silence, énorme impossible, l'absolu silence. L'air, l'eau des canalisations, les moteurs ouatés, les pneus sur le gravier, les appels lointains, les aboiements, les douces rumeurs chez les voisines aux 8 et aux 12, toutes deux divorcées, qui vont s'en aller dormir chez leur amant, les chouettes ou approchant. Et même les bruits du cœur, tout a été dégluti, recouvert d'un ample vibrato de silence. Il faut marcher pieds nus de chat, à peine respirer entre de longues apnées, ne pas froisser, ne rien toucher,
moitié penché, moitié raidi, écoutait le néant dans sa méprisante perfection. Ils y vont, il faut y aller. Les enfants l'ont dit et répété, prends rendez-vous. Ils y vont seuls ou par deux. L'accompagnateur est là, comme blasé, sauf s'il est jeune et féminin. C'est alors une petite fille, plus tendre. Ils traînent les pieds, baissent inégalement les épaules, comme on dit, ils y vont à reculons. Ils sont masqués de bleu ou de fleurs, qu'on dirait décollés d'une tapisserie victorienne. Au bout d'un temps, qu'on vous laisse définir, c'est selon votre art de méditer, ils ressortent différents, ils essaient ma parole de trottiner, ils sont moins mortels. Alors ce docteur, qu'est-ce qu'il a dit ? Rien, pas grand-chose, ça va comme d'habitude. Je continue le traitement, sauf ce truc-là, on change le dosage. Autour du parking, saturé, le temps se dodeline, fait son office d'éponge. Les oiseaux se fracassent contre ma vitre, histoire de mendier fortement quelques graines. Le chat à queue coupée patrouille dans sa jungle de béton avec un air de Némésis ou d'Azraël. Au choix. Les corps passent, séjournent un peu, s'en repartent. Au revoir, corps parentaux, corps d'amis. À bientôt, flûte ou guitare, mais oui. Emportez le piano, emportez tout. Emportez-vous vous-même, adieu, adieu. Sait-on jamais. Dernière main à vitre mi-baissée. Ensuite, passons aux choses du sérieux. Le froid tout neuf dans la pièce sonore, l'étreinte liquide du vide, et qui clapotent avec rancune les phrases qui ne furent pas dites, et celles qui le furent. Adieu, voyageur d'un autre fuseau que le mien, battant d'une pulsion plus jeune, affairé, et toute la route à faire avant la nuit. Vous dérivez, vous sombrez déjà, votre vie prend du gauche, mais qui s'en aperçoit ? Corps disparu, laissez-moi faire vos comptes, comme dès demain vous me ressemblerez. Et comme j'en suis triste. Il mène sa vie dans son coin. Il me connaît un peu, il se détourne, on peut dire que souvent il m'ignore, et même s'oublie lui-même. Je ne suis pas non plus très fidèle, pas assez attentif, attentionné, co-responsable, donc indulgent. Nous nous croisons parfois le soir, comparons d'inexplicables fatigues, c'est l'âge, des ennuis effilochés que chacun exagère, reproche à l'autre. C'est l'heure où je lis quelques pages sans y croire, je l'accuse de ma mauvaise vue, il réclame plus de lumière, un ophtalmo, je me tiens mal en lisant, ou bien lui. Nous nous ankylosons de concert. Nous nous couchons alors au même lit, la nuit nous recouvre, il fait un peu froid, l'un de nous répond « c'est l'hiver, il était temps, cette saison ». Nous discutons un moment, je lui propose des images, des tristesses, des projets aussi. C'est peut-être lui qui propose. Nous nous endormons ensemble, je ne sais pas qui endort vraiment l'autre, nous cinglons plein sommeil, l'un de nous pense au vent des globes, murmure Make Westing, en souvenir de Kipling et London, et ricane puisqu'ils font de l'Est, au nord des Kerguelen. Si l'un se réveille, l'autre lui dit l'heure, et d'être en paix, il reste de la nuit. Mon corps
Voyez-vous, c'est comme on disait par chez moi, un drôle de corps. C'est d'un comique à pleurer cette découverte, un peu tardive, fainéante ou perverse. Cette découverte que tout moi va mourir. Je ne parle pas du corps ni de son électricité, mais de ce qu'il a fait, dit, écrit, qu'il croyait laisser au bord du Styx, comme les chaussures de Virginia Woolf au bord de l'eau, confiant qu'on ramasserait ce petit baluchon, le nettoyant, qu'on y découvrirait un héritage, la joie de quelques fidèles, élevant un hôtel, éditant un bulletin, créant un prix littéraire. Toutes ces sottises enfin dont on se calfeutre alors que les vents deviennent de la hache, de l'insulte et du ricanement. Arrive pourtant l'heure aiguisée et les illusions tombent en poudre grise, tournoient et disparaissent dans la bonde d'un invisible évier. On reste alors dénudé, il fait froid, et comme un idiot on écrit qu'il est inutile d'écrire et que la poésie vraiment vous l'assure. Ça ne sert à rien, ce n'est rien. Il paraît que là-bas, le temps s'est assagi, qu'on y prend ses repos, qu'on avance à son amble, à sa respiration. Les passants accostés ne vous quittent jamais, quand ils secouent leurs mains du pollen s'en échappe, et des odeurs carmin. Il paraît que les murs, en y posant l'oreille, ont des soupirs menus et des gongs népalais, ou des chants navajos, mais assourdis de feutre. On en dit tant et plus qu'on est forcé d'y croire, d'une crédulité si pleine et voluptueuse que l'envie de partir s'éteint comme chandelle. Ou ma droite, ou mon droit, ou mon adret, mon droit d'aînesse, mon droit chemin, mon droit des gouades, et pas plus ma gauche, ma gaucherie, ma chaise ayant du gauche, ou m'a-t-on fourré l'en avant, ou si l'on veut, ou mon sillage. Qui veut de moi, ou vient de moi, et quel moi va se réveiller dans le piège d'une insomnie, sans reconnaître qui est quel? Comment m'est venue l'épouvante d'avoir été comme à côté de moi, d'avoir tant dit, tant fait, pulvérulent. Il était question du monde, hier, avant-hier peut-être, qui se comptent en mois, déjà même en années. Il en était question et réponse de ce monde. Ça tournait au moins mal, tournait un peu la tête, et presque de la valse. Les feuilles s'arrachaient du calendrier, un peu trop vite et trop souvent, mais gracieuses, bénévolentes. Ce n'était que du temps qui glissait, rien de grave, le lot commun, et la mort, c'était pour les autres. C'était le monde. Il posait ses questions à ma place, y répondait bien avant moi. Aujourd'hui comme demain, je crois qu'il n'est plus question de questions. Je crois que j'ai un peu perdu le monde, malgré ses rires et son vacarme, mais en coulisses.
et qui s'en vont. Pour l'heure, nous en sommes là, presque admis dans le paysage, un diorama très nature, et qui ressemblerait à sa carte. Encore faudrait-il la tracer. Et avec ça, dit une voix blanchie, faut-il vous l'envelopper? C'est pour offrir? Nous y voilà, en plein café philosophique, entouré de chenus chauves, de femmes peintes corsetées, émouvantes, et de quelques jeunes aux yeux caves venus déposer les souverains. Est-ce que c'est pour offrir, pour se l'offrir à soi, se dire merci? Quand on regarde bien l'alentour, on voit qu'on n'y est plus, question d'outre-temps, de chansons entrecoupées, se heurtant au carrefour, au volet verrouillé. Vient alors le moment de répondre à tout rhum. C'est au-dessus de mes moyens, désolé. Nous reprenons la route, il n'y a pas de route, on fait semblant, nous grattons le fond du bissac à la ramasse d'un dernier dicton comme « Qui vivra ne verra plus rien ». Gommons-nous du tableau à pas modeste, en bon train de guenille, et il ne faut déranger personne. Partir sans demander son reste. Elle me dit « Tu vas te retrouver tout seul ». Il y eut au profond de moi, au plus secret, un immense brouhaha, des quintes de rire. Tous mes fantômes protestaient en chamaille, galochant d'indignation sur des carrelages tambours, à chacun ses belles grimaces, se jetant sur les murs à plein suaire, rebondissaient en se tendant les bras, trépignaient sur le sol en secouant leur poussière. Comment expliquer mes émeutiers, jusqu'alors silencieux, invisibles, laissant au tout venant ses nourritures, ses bons mots, ses embrassades de loin? Ah, c'est que mes fantômes attendent que je sois seul pour être seul avec moi, vérifiant très sot que je sais mes devoirs, qu'il n'y a plus d'espace que pour eux, dont je ne suis que l'invité, locataire. Elle se tenait là, je veux dire qu'elle savait se tenir, avait de la tenue. Visage de porcelaine, presque une sévérité minérale qui me faisait trembler. J'ai dit que j'étais venu quand même, et pour faire se moquer de mon enfance, ajouter que de bon matin, j'avais rencontré le train. Tout naturellement, les trois mages furent dans le wagon. C'était donc un wagon indécis, chancelant. Aucun n'était noir. On sentait qu'ils auraient pu être 8, voire 12. Rien n'est clair dans cette histoire. En tout cas, des colis débordant de leurs bras. Dans le wagon plein de passagers appliqués, tous un crayon et du papier. Ce sont les immigrés, dit un mage, et tu leur récitais d'étranges mélopées. Yon, ye, ut, it, ir. Il s'agissait d'apprendre nos conjugaisons, juste les désignants en staccato, qu'il répétait avec courage. Alors je me suis senti de trop, parce que je l'avais, mon certificat d'études. Je dérangeais. Le train sifflait aigrement. Ton visage devint comme fardé d'un plâtre, excessif, déjà craquelé, sorte de Madame Butterfly du pauvre, que tu chanterais sur le seul piano d'accompagnement faute d'orchestre, dans cette ville de Mormons où sèchent sur les fils les pantalons des femmes, tous du même modèle, longs, pudiques, et de toile molletonnée. Je suis parti sur la pointe des pieds. Comment sortir d'un train qui roule vite, quitter son amour sur la pointe des pieds, regagner son lit juste à temps pour se réveiller, c'est un problème qui me dépasse, plus encore que celui des rois mages. Je commence à me rejoindre. Je fuyais, mais j'ai ralenti. Je baisse le nez vers des traces disparues, soupire,
lève les yeux aux nuages, grogne contre ce qu'on appelle destin, je sens que je me rejoins, je prépare ma carte d'identité et même mon identité tout court. La liste de mes péchés, tous véniels, je m'en persuade, et les excuses de tradition. Quand je me serai rejoint, combien serons-nous ? Beaucoup trop indignes et parcellaires, éparpillés, ou pire. Ou bien un seul à peine de cœur, cherchant sa complétude, reprenant alors le chemin de croix, reniflant les passants sous le nez, piétinant de mépris leur ombre. Regardez-le, mais de côté, et surtout l'air de rien, il a repris sa marche vers le fantôme, ordonnateur des conjointures. Le poème se heurte au mur, avoue fatigue et doute. J'y entends des craquelures, d'étranges grésillements acides. Le poème ne croit plus en lui, sent qu'il trébuche à la prose, à la bonne épicerie, à la cuisine bourgeoise, s'en va à pied, sermo-pédestrice de carrefour, anonyme, inconnu, dit qu'il a tout dit, qu'il remâche, faux, factice, perclus de tics, indigne de ce qu'il sait vouloir dire, qui dégouline et s'affaisse. Son titre serait une tête de mort soigneusement gommée, suivie d'une longue plage de vide qui, elle, aurait la juste résonance. J'entends jusqu'au ventre profond, jusqu'au tremblement des entrailles, j'entends qui tranche et fait vibrer la vitre, j'entends à l'étage où je ne monte plus, la puissance et la volupté tenues en laisse, j'entends même les gestes invisibles, le travail du corps projeté, je vois, moi seul, la soprano spinto qui me laisse au rivage, fait de loin onduler ses bras pour assurer qu'elle reviendra, tout contrute résolu, tout assumé, la mort opératique, bien écroulée de fer ou de poison, m'assurer qu'elle va redescendre et que je peux préparer le thé, ou peut-être à ma guise le chocolat. Le mica du rêve, ce sont cailloux du Pousset, cailloux ou caillots pour se perdre avec provision d'écorchure. Le ramasseur est le semeur. Ses deux mains s'en étonnent, effrayeur sans doute, de savoir que chacune ignore l'autre, le travail pointilleux de la sœur étrangère. Ainsi, le rêve est-il sablier, inhalant, ravalant les paillettes du mica. Le rêveur s'entortille
en son linceul dérisoire, l'oreille collée au chuintement du sable régurgité, paupières tressautantes au passage d'ombre, elles musclées, insolentes, dans leur silence de fourrure, dans leur fourrure de silence. Il ne va pas neiger malgré les promesses, malgré les passants attentifs, le vent dérubané. Des oiseaux s'abattent dans la poussière, on dirait des feuilles mortes, ne bougent plus. Ce sont des feuilles. Au cap des tempêtes, j'étais sous la grêle, dans les creux de 5 mètres, les courants à l'envers du vent, je songeais aux vallées sèches, à la ligne acadienne, et qu'il n'y neigerait pas. On se croiserait chez moi avec douceur et politesse, on verrait du tourment au corps désaffecté, les visages travailleraient à espérer Noël, et le chevrotement des grands-pères sur des brassées de neige, piquetés de pattes d'oiseaux étoilés. Ce serait l'hiver, mais de raccroc, à craindre de rentrer chez soi, où chuchoterait l'hiver du monde, le vrai, l'horrible, et sans besoin de neige. Un qui se dit acteur arpente la scène, c'est ce qu'il croit de tout son texte et de toutes les coulisses. Mais le plancher de scène a des creux, s'affaisse, la salle est vide, ou juste des ombres basculées enrobées de poussière, l'acteur pousse la voix, étale ses gestes, appuie des coudes et du talon, essuie de vraies larmes, les égoutte sur les sièges du premier rang. Une porte bat tout au fond, c'est qui s'enfuit le metteur en scène, puis l'auteur, le pompier de service. L'un qui se dit acteur se crispe et s'enracine. La mission, vous savez, les actes citoyens, et même nom de Dieu, la culture. Oui, ricaner, la culture. Au bout du compte, il est seul. Mauvais texte, mauvais théâtreux, a soudain récité la vieille formule baroque. Théâtre du monde. S'il te plaît, téléphone-moi d'où tu veux. La cabine près du garage entourée de gravats, celle de la vallée qui ne fonctionne plus, ou n'importe laquelle, invente. Toutes seront accueillantes et complices, prêtes à ton souffle, et moi sans fin à ton écoute. Téléphone-moi, que tu arrives, que tu rentres, tu reviens. La table est mise, téléphone-moi. Le vent devient aigu, la nuit glisse à la nuit. Nous sommes en hiver, ou la saison de ton choix. Téléphone des nouvelles, des cailloux, des mottes, du labour tardif et leurs ossements calcaires, d'un hoche-queue et d'un rapace ciselé. Téléphone-moi, je me sens seul, je parle au mur à mes draps, j'ai cassé un verre dans l'évier pour t'entendre en rire, je me nourris mal, je téléphone à mon téléphone, c'est pour écouter ton message ironique. Termine ta trop longue promenade, téléphone-moi, donne-moi rendez-vous, près du calcaire, du mur écroulé, de la barrière à ficelle bleue débarbelée, du cheval fou, compose un numéro les yeux clos, n'importe lequel m'atteindra. S'il te plaît.
Vous écouterez ce qui suit dans le noir, puisque j'y parle de l'inatteignable, que je poursuis en aveugle, dans ce noir, dit le poète, qui renferme l'impossible vivant. J'ai rencontré la grâce, celle des incroyants. Elle faisait le trottoir quelque part dans le monde et se désolait un peu de son manque de clients. Elle m'a dit, l'air un peu découragé, « Tu montes, chérie ? C'est gratuit !» Je suis monté, non parce que c'était gratuit. Je savais bien qu'elle jouait sur les mots et qu'il faudrait tôt ou tard y mettre le prix. Je savais bien qu'il y aurait en bas du contrat ces lignes en tout petits caractères que personne ne lit, sauf les épiciers et les banquiers, et qui un jour vous retombent sur la gueule en procès, amende, poursuite, frais de dossier. Ces petites lignes, si par aventure elles ne s'y trouvaient pas, que j'étais bien certain de rédiger moi-même et férocement. Je suis monté parce que malgré son air fatigué, à force d'arpenter les trottoirs du logos raisonnable, ses talons un peu éculés, une jupe vraiment démodée, froissée et même tachée, les rides qui montraient des grains de fard vieillis et mal étalés, des épaules affaissées, la bouche trop ensanglantée, un sac en faux crocodile, ou pire, en vrai croco, qui ne lui allait pas du tout, une cigarette tordue aux lèvres, des seins qui tombaient, et ça, je n'y peux résister. Il me faut les toucher et leur dire, la bouche pleine d'eux, qu'ils sont beaux et que je les aime, plus que les seins durs et parfaits des jeunes vierges, et tant pis si les plus cyniques des femmes, sans doute pour cacher leur émotion, me répondent que nous, les mecs, nous sommes vraiment tordus, parce que ces deux trucs qui pendent, sous lesquels on peut glisser un crayon qui va tenir tout seul, c'est bien là le signe que tout s'écroule, que tout fout le camp. Faut-il nous rappeler, à nous les petits garçons puérils et vicieux, que ce ne sont jamais que des masses graisseuses. Alors oui, sans doute furent-ils décisifs, ces seins découragés, et me firent-ils reconnaître sous la graisse les rides et les oripeaux, la jeune belle, la grâce innommée qu'aucune philosophie ou religion n'a pu annexer. Et je suis monté, passant devant elle par respect. On ne regarde pas les fesses et les jambes de la grâce quand on monte se coucher avec elle. Et je me suis rappelé, venu d'un demi-siècle, la fin d'une des idylles de Théocrite que je citais à un oral, et le jury se regarda perplexe, se demandant ce que Théocrite venait faire là comme dernière phrase d'une leçon. Naturellement, il ne devait pas savoir grand-chose de la grâce, et moi non plus. Mais elle rôdait en moi, « Va, mon enfant, fais tes tours et des galipettes, j'ai tout mon temps, je t'assigne à dans 50 ans. » Et Théocrite disait, parlant de la belle Cérès, la moissonneuse, « Ah, puissé-je de nouveau planter une grande pelle à vanner sur son tas de grains, et qu'elle soit là me souriant, les mains pleines d'épis et de pavots. » Tellement douce et belle cette citation que j'ai voulu l'entendre aussi en anglais. « Ah, once again may plant the great fan on her corn heap, while she stands smiling by, with chives and poppies in her hands. » Et même qu'elle devint, dans le burlesque d'une traduction automatique sur l'ordinateur, « Ah, peu de nouveau, je plantais le grand fan sur son tas de grains, pendant qu'elle met le sourire part, avec les liasses et les pavots dans ses mains. » Et qu'elle resta pourtant intacte,
la poésie. Puisque j'entends la poésie dans les plus mauvais versificateurs de quartier, comme j'entends Bach même frappé par un style band, et comme je vois Picasso dans un dessin de maternelle, j'entends encore la grâce. En vieillissant, l'ouïe devient fine pour certaines choses. Je peux, en m'appliquant, avoir encore une assez belle écriture, mais sur mon carnet de poèmes, je galope et j'écris dans le spasme et la convulsion et la peur de mourir avant le dernier mot, la peur de ne pas toucher. Encore une fois, monsieur le bourreau, une seule petite fois, la grâce qui me sauva du désespoir.